Come on. Dedi, tidak haus. Tidak haus. Tidak haus. Tidak. Ini air tidak. Nih, air jam-jam dak. Nih, minum dak. Ini mah jangan mau dak. Ini basi. Oh, buset, buang aja sembarangan. Kasih. Sudah. Kalian berdua dalam perjalanan bertengkar mulu. Saya nggak bermaksud, Tuan. Tapi ini toing nih. Oh, bagus ya. Cari perhatian sama Tuan. Enak aja sih tuh. Ngarah dapetin Kak Ida. Enak aja. Gua agak sudi punya mantu macam lu berdua. Emang kenapa, Tuan? Badan lu bau sangit berdua. Ah, yang benar. Coba lu, Ndus. Bau dong. Coba lu. Sama. Bau. Ah, elah. Kerjaan marah-marah mulu. Bewok doang panjangin. Payah dah. Rambut dikit. Udah, dari hati lu. Gimana? Dan Toeng, lu kemana? Apa, Bay? Gua mau kencing. Lu mau ngikut? Najis, udah amat gua ngikut lu. Gua kencing ini. Nggak tahu. Ini nelpon aja Neng Ida nih. Ini dong ngobrol sama abang. Sombong bener ah. Ah, abang pindah bed dulu dah daripada didiemin aja sama Neng Ida. Tuan. Tuan, ada macan, Tuan. Mana yang? Toeng, ada macan lu, aduh. Wah, kecebur air tai nih. Ayo dah. Ogah, jadi sini aja, capek. Ayo bay, cepetan buruan bay. Aduh, Dan, Tuan, tungguin Dan. Dan. Neng Ida, tenang di sini aja ya. Abang nyari macan dulu. Oh, sebetulnya kepleset gitu. Pas copot ketinggalan lagi nih. Duh. Tuan. Buset toing, gua kata mah beneran macan. Bener macan. Orang lagi buang hajat. Macan bener lagi minum. Mata lu Coba udah aja lihat sendiri. Mata lu udah tikal no, orang lagi berak. Lu keker. Pice lagi. Lu pada kagak ngeliat kali. Macan, bener itu macan saya apa lihat. Beres lu, Ing. Buang-buang pelor. Beres. Siapa kamu? Takut, jangan. Jangan takut. Macan kabur, sudah. Kamu siapa? Tarzan. Tarzan apa gorila? Gorila sama Tarzan mirip. Kamu makan orang ya? Tidak. Tarzan tidak pernah makan orang. Apalagi makan hak orang lain. Bener ya, nggak bohong? Bohong. Tarzan tidak pernah bohong. Makan 3, tetap bayar 3. Ye, emang gorengan. Nama. Siapa? Siapa? Nama. Siapa? Ida. Kak Ida. Gak usah pakai K, Ida aja. Emang SPG Blok M. Oh iya, makasih ya udah nolongin aku. Nggak usah, sungkan. Tarzan ngapain di sini? Hutan, rumah Tarzan. Semua binatang temen Tarzan. Kecuali nyamuk. Bisa aja Tarzan. Ida mau ke rumah Tarzan. Ayo. Ayo. Itu rumah Tarzan. Ayo. Kamu tinggal sama siapa? Tarzan tinggal sama emak berdua. Dua mah begini. Oh, begini? Iya. Maklum, Tarzan tidak sekolah karena Mendikbud belum masuk hutan. Mana emak Tarzan? Ada. Nanti Tarzan panggil emak. Emak! Aduh, Tarzan, tolongin Mas San jatuh ini, San. Tarzan. Aduh. Emak. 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 Tidak, emak. Tarzan. Ini siapa Tarzan? Kak Ida, Mak. Hidup guna. Cantik bener. Dapat dari hutan mana kamu? Hah? Saya dari kota. Oh, kota yang tempat segala macam dosa itu? Iya sih. Kalian sudah makan? Belum, Mak. Tarzan belum makan. Ya udah, ayo kita masuk, kita makan. Ayo. Mak hari ini masak apa? Mak hari ini masak spesial pecak biawak buat Tarzan. Ayo kita masuk. Kesukaan Tarzan. Bener ini alamat di sini nih, di tengah-tengah hutan ini nih. Salah anak bini di rumah udah nungguin ini. Gimana ini alamatnya ini? Ini dengan Bapak Toing. Iya benar. Ini Pak pesenannya. Wah, terima kasih nih Pak. Udah dibayar kan Pak pakai GoPay? Tambahin dong Pak ongkosnya. Saya udah naik gunung, udah lewat-lewatin lembah. Ah, udah tahu orderan jauh lo ambil nih. Ceban aja. Ah, lo dasar pelit orangnya. Apa lu bilang? Ngomong apa lu? Gue bedil nih. Ya Pak, ampun Pak, ampun Pak. Udah Tuan jangan dipikirin, ntar juga Ida ketemu. Tuan, Tuan. Nih Tuan makanannya Tuan, pesenannya nih Tuan. Udah 2 hari Tuan belum makan, ntar mati lagi. Biarin, biar dia mati, biar Ida sama gua. Enak aja lu ngomong. Lah, emang Ida jodohnya sama gua. Bagi 2. Kalau bisa, bagi 3 sama tukang gojek.